Mosprendonogor Higher Secondary School Kasam Rungnogo Orochong Batalai Peka Tinino Belai Bakan Hambai Maruo Joto Tako Tai Bukuk Tai Sikla Tai Pura Joto no Hambai Maru Tinini High Sal Katar Salo Norok Jotono Mia Sarigo Kisak Kobor Manmani Logelogano Noro Absuk Kawamakai no Kormani Bagui Taiba Hambai Maru Chini retired person Kabanga Palejak Pan Krak Botol Rock Borno Hambai Maru Kazanita Cook Tai Bukuk Song Chung Je Tabuk no Chung Kaishagan Risamung Risaboy Je Kanari Nairo Boni Risamung by Chung Tinorama Musaka Akok Tamotong Tamoni Sa Akok Tayo Chini Bumagrani Je Wang Sukmanoti Neighbor Risamung Risap Money Abo belai keno khau nangiyo jora sok paika changri khanani jora sok paika pakriori khanani chini bumagra nini ani bagai bo asuk thai ni bagai ya bo norno phunugiri ka tipralai jene borno phunugiri ka nangkai 10 ta jaga pasai man khamon bo ekta bana pasai awoi jotto borno pasai oi bo phunuka bore roko soijona manka Sikla Robo Manka, Okra Robo Manka, Bubagra, Sugui Tonglia, Takokte, Bukong, Sobano, no Koripeka. Boribaga Chung Tinam no Koinai, Sang Chini Simna Bidan Soba Kendro, Kabangma Bosoroje, Song Marini Tangmani, Record Subayai, Jotoni Sekabang, goodbye. Bishoke to the Bormano Song, Chini Androso Mario Bodru Pass Klinai Takokte, Bukong. Tabok chung tai selere tongnani joralia tabok chung tai punya nasra lainani joralia tabok chung saba manka maya nasionani joralia joto 42 ta bidan sabha bono bubagra bot patao 42 ta jagano bubagrani bini maringka androso takoktai bukuksong nini hani bagai bunyi dopani borok thuiri thangka Chini, Priya, tamne bono. Prosenjit Namo Sudro. Omai ke puji bosongni borok. Greater Tipralenno tubunani bagai. Tini borok bahaino. Tini mato nokorka. Borok budbasaka. Borok saka. Greater Tipralen nango Tiprasarani odhikarni bagai. Kono compromise karai ta kote bukukso. Oni bagino. Khazane takok tai bukuksong jani put elakao thangdi jani parao thangdi jani wato thangdi jani jagao thangdi o jara borok je borok dofano phalnai rok je borok dofano siklna nainai rok je borok chini manthai ni bagai kebeng nai rok rang tui kami tak thangnai romoi narute dukhbai khai narute অনেক চক্রান্ত ফাইনাই তা করতে বুকছং মনে বাগেন চং সাবধান বর্ণ সাবধান করি না নাও ফালতু কক সাওই তিপ্রাসানি খানতাই পাই মানলিয়া তাই মানিয়া তিপ্রাসানো পাইই ফালতু কক বাই রাং বাই রি বাই খাই মনে বাগেন ফাইদি খাথানসা খাবাকসা ইয়াফ্রি বাক্সা দফানো মুথাंनाय বাগै বসকাংনি 16 তারিখ Jotto chin warriors rock nangkai jekhane kono gul khanakai arono hajar borok thangai chung klai nai ajagao tangke thoiri nai tobo taklai chung phorogori nai bubagrani fan boreni fan siklani fan chini buraroni fan oje senkra roni fan busuk chung phorogori nai asuk sawino jotto no taisa khabai khukbai Nauna belai keno ojoro hamjak mani rioi ani kisa kok samani orno paika bobagra yugloptom Greater Tipraland dakti mantong bisokya tu de borman kabang pudai kaplai khai jabati